Hablemos de los pencil poppers. Los pencil poppers, si se han dado cuenta que traen un triple, un asistente por este lado en medio del cuerpo. Siempre es recomendable quitarle, en este momento pues no tengo pinzas, no, pero quitarles este anzuelo, solamente dejarle de hasta abajo para poder tener un mejor lance y lograr mayor distancia. ¿Ustedes qué opinan? Aquí los dejen abajo los comentarios y los leo.